Wah, kéto kénten. Ditu lantas iraga ngadakang musyawarah mufakat, kasarin men peminah ané ning suci nirmala. Jani pandana suwada. Jani lan ditu ikubang. Suba lantas buka. Pang sing lantas iraga kojol nangun yadnya. Kojolé cén, disuud lantas iraga nangun yadnya. Bajra manggontan puniki, nama, puniki, Barayang. Jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Mangda irika ring genah sané wau. Alon, alon, alon. Alon, alon. Langsung ke belakang. Bapak sampun penian, kami, Bapak sampun penian. Kan di Jabang sih. Yén sampun siaga puputan. Warsaten tangan dué. Tunas. Padang. Nah, melah. Ikut nih lah, Pin. Oke lah, ya. Iketan malih. Kan. Majeng ring pamirsa titiang sané sampun prasida rauh. Semeton titiang, Desa Pakraman Sugra, sané sampun prasida rauh ring genah payadnyan, duaning pamargi yadnya sampun mamargi puput. Titiang ngaturin semeton titiang sinareng sami. Tumpeng bersama bagi ngamargiang bantuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Iki kan ketutup kan, Mbok? Nggih. Nah, inggih, mawali titiang matur majeng ring panglingsir titiang sinareng sami. Asapunika nira semeton titiang sané sampun prasida ngaturang pangabakti majeng ring Ida Sesuunan. Duaning galah sampun puput puniki durusang wénten paican Ida Betara Puja Sumatra, durusang irika ring warung sisi kaler kangin. Menawi ta kirang langkung antuk titiang nyanggra semeton titiang sinareng sami, titiang nunas geng rena pangampura banget. Inggih, suksma. Mangkin masrana sekar, ulung pempatine majeng ring Batara Surya nunas berkah. Kalih nih. Ampun, mayate. Cakapin berasnya, Mbok. Sampun. Ambil-ambilin manten. Bebas, Bang. Bebas. Daging. Pepati ngaturang karya sampun, sané mangkin niki pacang margiang puniki padana-danan. Anu mangkin durusang sampun sira kayun pacang nutur, pacang munggah durusang. Durusang. Sira pacang munggah terus. Siosan ring semeton dadi sané iki. Durusang munggah. Mana siki niki? Ada boleh.